Merci Tal. Bon, vous voyez que c'est moi qui m'occupe de la communication. Il a fini la déco juste avant que vous arriviez, une demi-heure à peu près avant que vous arriviez. C'est ça les startups. Réfléchissez à l'usage que vous avez de ce symbole unanimement reconnu du monde numérique. Et c'est là la vie disruptive. Ce qui est disruptif, c'est peut-être juste de dire, est-ce que la disruption n'est pas tout simplement la transformation? Je suis ému voilà, de recevoir Nolwenn Favre, présidente de l'association. 2 secondes, imaginez ce que ça peut être d'entendre les enfants pleurer toute la journée. Et donc j'arrive avec mon plateau prêt à l'accueillir en salle et en fait ce petit garçon qui accroche mon regard et il me dit j'ai pas mon doudou. Vous vendez du matériel acheté par l'hôpital. Et ce sont des déchets qui normalement suivent la filière des déchets à risque infectieux. Et vous me dites que tous les blocs le font. Il y a eu un petit blanc. Et en moins de 6 mois, on fait ce jeu qui s'appelle Le Héros c'est toi. Petit, on ne voit pas, si c'est pas mis au premier rang, on ne voit pas. Il est où ce mec? Non, un autre petit, mais c'est peut-être quand il est là. Ah, tu peux y aller, c'est fini. Ouais. Le bar est toujours ouvert et j'espère que ça vous passe des bonnes fins de soirée. Merci à tous. Merci à vous.